Çocuklar, bu hafta çok özel bir hafta. Doğa haftasını kutluyoruz. Gökçen, hadi buraya gel. Bize doğa haftası ile ilgili bildiklerini anlat bakalım. Arkadaşlar, Doğa Haftası her yıl Mayıs ayının ilk haftasında kutlanır. Doğa bizim en büyük hazinemiz. Gelin size doğanın ne kadar güzel olduğunu anlatayım. Ormanlar gezegenimizin ciğerleridir. Ağaçlar bize temiz hava verir, havadaki karbondioksiti emer ve oksijen üretir. Bir tek ağaç bir yılda yaklaşık 100 kilo karbondioksit temizler. Ormanlar aynı zamanda binlerce hayvan ve bitki türüne ev sahipliği yapar. Suyun olmadığı bir dünya düşünebilir misiniz? Nehirler, göller ve denizler sayısız canlıya yaşam alanı sağlar. Okyanuslar dünyamızın %70'ini kaplar ve iklimimizi dengeler. Temiz su dünyadaki en değerli kaynaklardan biridir. Bu yüzden suyu israf etmemeliyiz. Doğada milyonlarca hayvan türü yaşar. Arılar çiçekleri tozlaştırır ve bitkiler üreyebilir. Kuşlar tohumları taşıyarak ormanların yayılmasına yardımcı olur. Her canlının doğada önemli bir görevi vardır. Ne yazık ki bazı hayvanlar nesli tükenmek üzere. Onları korumak hepimizin görevidir. Peki doğayı korumak için biz neler yapabiliriz? Ağaç dikebiliriz, çöplerimizi geri dönüştürebiliriz ve suyu tasarruflu kullanabiliriz. Plastik poşet yerine bez çanta kullanabiliriz. Piknik yaptığımız yerleri temiz bırakabiliriz. Unutmayın, küçük adımlar büyük değişimlere yol açar. Arkadaşlar, doğa bize çok şey veriyor. Onu korumak bizim en önemli görevimiz. Hep birlikte doğamıza sahip çıkalım. Harika anlattın Gökçen. Seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir sunum oldu. Hadi çocuklar, hep birlikte doğamızı koruyalım.